Pab saib deb, tus no yog tus phooj ywg Huas Vaj tus nyuj los tshiab tshiab puag sab Xais Nyab los, tsis tau muaj leej twg pom muag kiag na. Tus no yog tub Tshaj Lij hais li ntawd na. Lom zem xwb xwb na, yuav muab tus phooj ywg Vaj Vaj los yog tus npawg Vaj tus no tso nrau nrog tus phooj ywg Huas Vaj tus. Ib tug nyob tim Xais Cab Lawm no, ib tug nyob tim Pheej Xab Vaj na. Tus tim Pheej Xab Vaj nyuj los tshiab, nrau lom zem xwb xwb no, tus no nrau hnyav na tus no. Npaj daws hlua kiag pem tsob ntoo los lawm ntag. Yuav los sai sai kiag li no ntag na. Tus tom no npaj kiag no yog tus phooj ywg Huas Vaj tus, tus tswv, tus phooj ywg Huas tseem nyob puag sab tim Kaus Lim na. Tab sis tshuav ob niag kwv, ob niag kwv nyob rau qhov no yawg tso lus tias tso no ces tso saib na, yog ib tug nyuj tshiab tshiab. Peb kuj tsis tau pom muag dua li thiab. Nyob rau ntawm peb khej nyam no yog los nrau npaj no ces yog thawj thawj nplua ntag na. Zaum no yog nrau mas lom zem xwb xwb li, yog kam nrau ntshe tsam los tshiab nws tsis kam nrau xwb xwb. Soj qab saib los kiag li nej pom no ntag na, tus no yog tus phooj ywg Vaj Vaj tus ntag. Tus no yog ib tug nyuj ya na, seb npaj no puas ya li sawv daws ntshaw. Nyuj tshiab os. Tus dawb zoo nkaus tsis tshua kam lawm na. Nrau kiag li nej pom no ntag. Dawb kuj yog ua kub hnyav kawg nkaus li thiab na. Dawb yeej nrau xoob thuav li no thiab. Dawb yog ib tug nyuj los tshiab xwb saib yuav nrau li cas na. Ntshe tsam dawb tsis kam nrau xwb. Tsib rau dig li. Ua yw, ceev tag tag li thiab. Lom zem kawg nkaus li. Tus phooj ywg Vaj Vaj tus kuj tau muaj yeej lawm thiab. Ua tsaug ntau ntau rau ob tug tswv nyuj na. Tau muaj yeej lawm, ua tsaug ntau ntau, lwm niaj lwm zaus peb mam rov qab saib dua na.